Hnub no hnov tias koj tus aub mloog lus kawg li no, thiab paub lus kawg li, tuaj nrog koj tham me ntsis thiab tuaj saib saib koj tus maum aub puas mloog lus li tej neeg cav tiag yom. Koj sim yuav pab hais seb nws mloog lus li cas thiab paub lus li cas thiab. Sawv. Pw. Pw tam sim no. Ntxoov Tiaj, ntxoov. Sawv kiag los mus, sawv. Pw. Pw tam sim no. Sawv los mus, mus mus tau tau. Ntaus. Ntxoov Tiaj. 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 Pw. Pw. Ntxoov Tiaj. Sawv. Sawv. Ua li cas koj ho cob tau koj tus aub paub lus tag npaum thiab mloog lus luaj li? Aub no, thaum nws quav yug los kuv yeej cob thaum me me los na. Puas yog? Hais nws tsis mloog ces muab xu pas yuam nws pw thiab nws los ces yus hais li cas ces nws kuj yuav li ntawd thiab. Yog li paub lus kawg yom. Puas tsim txiaj thiab? Txiaj kawg. Txiaj kawg puas yog? Koj tus koj maum los txiv na? Maum xwb puas yog? Koj yeej tu puag thaum me los lawm puas yog? Paub lus kawg nkaus no koj puas hlub thiab mas? Ua los. Koj tus aub koj sim hais thaum nws nyob li koj saib nws puas mloog lus os. Thaum no nyob ze ze yus mas nws tsis ntshai nws tsis kam pw pes tsawg. Puas yog? Ces thaum nws nyob ib nyuag deb zog nws thiaj mloog puas yog? Yog li mas koj tus aub koj paub lus kawg yom. Koj sim sawv ntsuag koj mam li hais saib nws puas pw lawm. Sawv los mus tau.